Olete vaadanud filme, Vandam iga nagu Schwarzeneggeriga, igasugust paska. Arvate, see on võimatu, kohe tuleb tõestus. See on võimalik, uskuge viimalt. Mis toimub? Ei, blядь, jopane, juro! Kus on täiega täiega palju? Aga, blядь, toisne, jop, tvoju pitsu! Koputame! Uks kirjus! Mida fuck, kirjus, siin toimub? Jäle tuli siia! Uro! Kuule, filmi mind, mitte teda! Prosecco, sa oled elus ikka, või? Mis see viimasena lendus?